دار الآخرة تجد عندها فوزا ونجاة. Hadirin santriwan yang telah berhadir pada malam hari ini, mudah-mudahan diridai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baiklah, malam ini kita kembali berjumpa dalam musabaqah Qiraatil Kitab Al-Mahalli tingkat Provinsi Aceh, di mana pada malam hari ini kita akan menampilkan peserta dengan nomor undian 047, 048, 049, dan 054. Hadirin, kami mempersingkat waktu. Dalam hal ini kita akan panggilkan, kita sambut kehadiran Dewan Hakim yang mulia, guru kita bersama Teungku Fajri Muhammad Yahya dan Teungku Muammar Abdullah. Kepada keduanya kami persilakan dengan segala hormat. Biru macam. Tunggu, tunggu, tunggu. Halo. Nu, nu, ayu, ayu. Hadirin dipersilakan duduk kembali. Santriwan yang berbahagia, pendengar Radio Diraja FM, Radio Mudi Mesra Streaming, kita tampilkan tampilan perdana peserta Qiraatul Kitab Al-Mahalli tingkat Provinsi Aceh pada malam yang berbahagia ini. Kita panggilkan nomor undian 047. Kepada beliau kami persilakan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Peserta yang memegang nomor undian 047 akan membacakan maqra' wa tusytaratu syurutus shalah sampai wa la yasqutu farduha bin nisa. Halaman 334. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتشترط شروط الصلاة في هذه الصلاة كالطهارة وستر العورة والاستقبال. ويشترط أيضا تقدم غسل الميت كما سيأتي في الزيادة. لا الجماعة، نعم تستحب فيها كعادة السلف. ويسقط فرضها بواحد لحصول المقصود به. وقيل يجب لسقوط الفرض اثنان، أي فعلهما. وقيل ثلاثة لحديث الدارقطني: صلوا على من قال لا إله إلا الله. وأقل الجمع اثنان أو ثلاثة. وقيل يجب أربعة، كما يجب عند قائله أن يحمل الجنازة أربعة. لأن في أقل منها ازدراء بالميت. قال: وسواء صلوا جماعة أم أفرادا، كذا في الشرح. وعبارة الروضة ومن اعتبر العدد قال سواء إلى. واقتصر فيها على حكاية الأول والثالث قولين. والرافعي ذكر ذلك عن جماعة بعد تعبيره بالوجوه كما في المحرر. ويتفرع عليها ما لو بان حدث الإمام أو بعض المأمومين، إن بقي العدد المعتبر سقط الفرض وإلا فلا. وهل الصبيان المميزون كالبالغين على اختلاف الوجوه فيه وجهان. أصحهما نعم. قال في شرح المهذب: قال أصحابنا إذا صلى على الجنازة عدد زائد على المشروط وقع صلاة الجميع فرض كفاية. Dan disyaratkan syarat-syarat salat pada ini salat, seperti bersuci dan menutup aurat dan menghadap kiblat. Dan disyaratkan juga mendahulukan memandikan mayat, sebagaimana sesuatu yang lagi akan datang pada tambahan. Tidak jamaah, namun demikian disunatkannya jamaah padanya, seperti kebiasaan ulama salaf. Dan gugur fardunya dengan sebab satu orang, karena hasil maksud dengannya. Dan dikatakan orang wajib bagi gugur fardu dua orang, artinya melakukan keduanya. Dan dikatakan orang tiga orang, karena hadis Daraqutni, salatlah di atas orang yang pernah berkata la ilaha illallah. Dan yang paling sedikit jamak adalah dua ataupun tiga. Dan dikatakan orang wajib empat orang, sebagaimana sesuatu yang wajib di sisi yang mengatakannya bahwa yang menanggung jenazah empat orang, karena sungguh pada yang sedikit daripadanya itu menghinakan dengan mayat. Pendapat qil pernah berpendapat dan bersamaan, salatlah mereka itu secara berjamaah ataupun secara terasing. Seperti demikian dalam kitab Syarah Kabir. Dan ibarat Raudhah, barang siapa yang mengiktibar bilangan, niscaya ia berkata bersamaan hingga akhirnya. Dan Imam Nawawi menyimpan dalam kitab Raudhah di atas menghikayah pendapat yang pertama dan pendapat yang ketiga, qaulaini. Dan Imam Rafi'i menyebutkan demikian daripada satu jamaah setelah menta'birnya dengan wujuh, sebagaimana sesuatu yang ada dalam kitab Muharrar. Dan bercabang di atasnya sesuatu, jikalau nyatalah berhadas imam ataupun sebagian makmum, jika kekallah bilangan yang diiktibarkan, maka gugurlah fardu, dan jika tidak, maka tidak. Dan apakah sabi-sabi yang mumayyiz sama seperti orang yang baligh? Berdasarkan di atas perbedaan wujuh, padanya terdapat dua wajah. Yang paling asah dari keduanya, iya. Imam Nawawi berkata dalam Syarah Muhadzab, ashab kita berpendapat, apabila salat di atas jenazah bilangan yang melebihi di atas yang disyaratkan, maka salat semuanya jatuh sebagai fardu kifayah. Syarat-syarat sembahyang juga terdapat, juga na syarat pada sembahyang jenazah. Syarat-syarat sembahyang na cit terdapat bak syarat sembahyang jenazah. Contoh seperti meusuci dan menutup aurat dan menghadap kiblat. Dan bak sembahyang jenazah na disyaratkan lom, yaitu mendahulukan seumanoe manyét, sebagaimana tu yang akan geupeugah keu pada tambahan syarat. Tapi hana geusyaratkan jamaah. Namun, meskipun hana geusyaratkan, tapi geusunatkan untuk berjamaah, seperti yang ka geubiasaan geulakukan lé ulama salaf. Dan baru gugur fardu sembahyang jenazah tersebut dengan sebab dilakukan lé sidroe ureuëng. Pakon meunan? Dikarenakan dengan sebab sidroe ureuëng tersebut ka hasil maksud. Pendapat qil, wajéb baru gugur fardu sembahyang jenazah beu dilakukan lé dua droe ureuëng. Meunyoe pendapat qil lom, beu lhée droe ureuëng. Pakon meunan? Dikarenakan na hadis Daraqutni, geuyue sembahyang terhadap ureuëng nyang kheun la ilaha illallah. Dan sedikit jamak geupeugah dua ataupun lhée. Pendapat qil nyang terakhir, baru gugur fardu beu wajéb dilakukan lé peuet droe ureuëng. Sebagaimana lé pendapat qil tersebut juga geupeugah, jenazah nyoe baru wajéb ditanggong lé peuet droe ureuëng. Pakon meunan? Dikarenakan meunyoe dit daripada peuet droe ureuëng, nyoe mengakibatkan roh menghina dengan si mayat tersebut. Jadi seluruh qil, walaupun keudeh khilaf, tapi berpendapat pu, baru hasil fardu tersebut meskipun disembahyang lé ureuëng nyang sembahyang jenazah secara berjamaah ataupun secara terasing. Meunan nyang ka tersebut dalam Syarah Kabir. Sedangkan meunyoe ibarat Raudhah, ulama-ulama nyang mengiktibarkan bilangan, nyoe juga berpendapat meunan cit, kiban meunan cit, baik sembahyang secara berjamaah ataupun terasing, nyoe ka hasil fardu. Dan Imam Nawawi geuikhtisar terhadap pendapat yang pertama dan pendapat yang keulhèe dengan qaulain. Sedangkan Imam Rafi'i juga pernah geuseubut tentang hikayah yang pertama dan yang keulhèe yang geunakal bak saboh jamaah dengan qaulaini. Namun geuseubut tersebut setelah geutakbir ilèe dengan wuju. Meunan nyang ka teuseubut dalam kitab Muharrar. Dan di ateueh bunoe na padum-padum boh khilaf, na jiteubiet saboh surah. Jinoe meunyoe seandai jih lé imum ka nyata berhadas, ataupun sebagian makmum ka nyata berhadas, nyoe meunyoe mantong teusisa bilangan nyang geuiktibar, berarti ka gugur fardu. Teuma meunyoe hana teusisa, berarti hana gugur fardu. Dan peu kheueh si sabi nyang ka meumayit nyoe na sama lagèe ureueng nyang balek, óh watèe na sama lagèe si balek terhadap terjadi khilaf lagèe nyang ashab ateueh, terjadi khilaf ashab ateueh. Pada masalah tersebut na dua boh wajah. Jadi nyang paleng asah na berarti bak masalah sabi nyang meumayit juga na terjadi khilaf ashab. Imam Nawawi geuseubut dalam Syarah Muhadzab na pernah geukheun, jadi ashab geutanyoe pernah berpendapat, apabila jinoe diseumbahyang jeunazah lé bilangan nyang ka meulebihi nyang ka geusyaratkan bunoe, nyoe berarti seumbahyang ureueng nyan mandum jeuet cit sibagai fardu kifayah. Kan. Inoe lam matan geupeugah, "Wa yasqutu fardhuha biwahidin lihusuli maqsudi bih." Gugur peureulèe seumayang jeunazah deungon sidroe ureueng. Watèe geuibarat di sinoe wahidin deungon nakirah. Nakirah berarti berfaedah kepada umum. Meunyoe berfaedah kepada umum, di sinan teukeudi jipeubuet seumayang jeunazah lé si sabi nyang ka meumada. Meunan. Padahai fardu kifayah nyan merupakan hukum taklifi. Meunyoe hukum taklifi teuntèe barô teuleupah beudilakukan lé ureueng mukallaf. Seudangkan di sinoe óh jipeubuet lé sabi ka teuleupah si mukallaf, seudangkan si sabi nyan kon mukallaf. Kiban keuh teuleupah ureueng mukallaf? Memang si sabi hana rôh lam ureueng taklif. Tapi lé gugur bunoe fardu seumbahyang deungon sidroe ureueng rôh si sabi. Nyan dikarenakan meunyoe takalon dalam kitab Mughni, nyan geumè hadis deungon na saboh hadis nyang menyatakan lafai rijalun inan. Jadi, óh watèe geumè lafai rijalun, ureueng nyan mantong umum lafai rijalun. Jadi, jeuet rijalun teuseubut itamong keupada ureueng nyang ka balek, jeuet keupada si sabi. Jadi, pakon teuma si sabi jinoe apabila jipeubuet lé si sabi ka gugur fardu, dikarenakan si sabi kon rôh dalam golongan ureueng nyang balek cit, meurupakan jeunèh jih. Maka jih jinoe gugur fardu. Nah, ida peugah jeunèh balek, jeunèh ureueng agam jeuet, teumasok dalam jeunèh ureueng agam, jeunèh balek han jeuet. Pakon han jeuet teuma? Pane jeuet aneuk miet dah peugah ureueng tuha. Ureueng nyang golom sunat, jeuet dah peugah ureueng nyang sunat. Karena tujuan inoe maksud jih peue? Seumbahyang teuma. Jadi, ata nyang seumbahyang nyan hana peue geurôh keupada si sabi. Karena perbedaan idéh nyang hana salah lôn, nyang hana geuanggap ata si sabi, apabila bak masalah geutanyoe ngon ureueng nyang lawan bicara geutanyoe meurupakan ureueng amin, arti jih saléng teupeucaya, lagèe idéh bak masalah rak saleuem. Meunyoe bak rak saleuem jeuet tapeugah hana gugur fardu watèe si sabi jaweueb saleuem. Tapi dikarenakan inoe seumbahyang, hana peue-peue. Padahai antara saleuem ngon seumayang leubeh rayeuk seumayang. Pakon teuma seumayang ka gugur, saleuem han gugur? Nyang that parah, ha. Meunan nyang keunan bak lôn, Teungku. Maklum, no. Lôn neuk tanyong. Tentang pendapat. Pendapat nyang na inoe, "Wa yasqutu farduha biwahidin," nyan pendapat kuat. Nyo. Lheueh nyan u yup nyan na pendapat laén, na meupadum boh. Nyo. Bèk neukheun nyoe. Mahal tanyong lé. Hana lôn tu'oh tanyong lé. Nanggroe mantong. Pendapat khilaf, nyang phôn geupeugah dua, nyang keudua geupeugah lhèe, khilaf nyang keulhèe geupeugah peuet. Pendapat nyang kuat, pendapat mukabal nyan geupeugah sidroe. Ngon sidroe gugur peureulèe, peue ya, seumayang manyèt, peureulèe seumayang. Pendapat nyang kuat nyan, lôn tanyong, nyan hana geutandai hinan deungon satu nama. Hana geuistilahkan inan. Peue sahih ataupun asah. Meunyoe geukheun dua khilaf, kan nyoe khilaf, khilaf wajah, kan? Khilaf aujuh, kan? Ya. Ya, khilaf ashab, khilaf pendapat ashab. Inan dua, meunyoe keu pendapat nyang kuat, yaitu asah ngon sahih. Inoe hana geukheun peue sahih, peue asah hana geupeugah. Inoe nyoe lôn tanyong. Kuat na pendapat nyang kuat nyan, peue sahih, peue asah. Meunyoe nyang lôn teupeu lé, meuseu hana geutanda lagèe nyan, kareuna yup jih na mukabil jih qil. Berarti nyang kuat teutap daripada ata nyang mukabil daripada qil, yaitu ata nyang pertama, nyang wa yasqutu farduha biwahidin. Nyan memang inan khilaf, khilaf ashab. Jadi, meunyoe hana geutanda lagèe nyan, berarti hana tateupeue laju. Sabab nyang na peugah idéh, meunyoe geukheun deungon qil, berarti mukabil jih nyang kuat. Meunan, meuseu geukheun sahih, berarti mukabil jih, madrak jih, nyang sahih berarti leumoh. Meunyoe asah, berarti mukabil jih, madrak jih kuat. Meunan. Meunyoe hana tanda lé nyoe, berarti khilaf ashab jinoe, nyang kuat teutap wa yasqutu farduha biwahidin. Kadang watèe hana lagèe nyoe, geuyue mita bak geutanyoe. Lagèe geuyue mita peue atra nyang na dalam mazhab. Peue kata hinan. Peue khilaf mukhalif atau khilaf muwafiq. Geuyue seutôt bak geutanyoe, na geuyue seutôt, nyan na geuyue mita. Kan meunyoe idéh na kan? Karena meunoe, hana geutanda inan, meuseu sabab meunyoe geutanda meuseu ngon peue, meuseu asah ataupun sahih. Inan teuk ka geupeugah lé yup khilaf, nyan ka tahsilul hasil nan. Keupeue nan ka dua-dua boh nan na teujadi asah ataupun sahih, teuk na qil lom. Karena meunyoe geuibarat ngon sahih ataupun asah, pasti peundapat mukabil jih teuk geukheun deungon wasani geukheun, wasalisu. Jadi meunyoe geukheun deungon qil lagèe nyoe, khilaf ashab tu. Nyoe peureulèe tateupeue nyan, berarti payah ta-eu lom di kiban nyang beutôi. Meunyoe hana geutanda ngon peundapat mukabal, peundapat nyang kuat inan, meunyoe hana geuboh nan, nyoe mukabil nyoe, qila-qila nyoe dan qila na lhèe boh nyoe, hana tateupeue nyan peue na kuat madrak, peue hana kuat madrak jih nyan. 300. Oh, na kuat mantrak atau hana kuat, hana teupeue teuh, hana teuh bandeng. Sabab peundapat nyang kuat jih hana geusilahkan. Meunyoe geupeugah laju meuseu sahih, adapun laju berarti mukabil jih, mantrak jih laén maka jih. Mukabil jih mantrak jih laén, maka sahih. Karena sahih. Karena sah maka mukabil jih, mantrak jih, yaitu kuat. Nyan hana geupeugah teupeue. Geuyue seutôt sang nyan. Geuyue mita na cara, ilôn na pernah lôn deungoe-deungoe cara nyan. Jinoe tanyong bak droen, kadang droen teupeue peue atra cara untuk tateupeue, peue atra trik untuk tateupeue. Nyan peue dua, peue sah, peue sahih. Sebab meunoe pih, nyang takalon u yup eunteuk, keu teuntang peugah pendapat tersebut terjadi khilaf cit dari Imam Nawawi. Karena lé Imam Nawawi saat geuhikayah lam kitab Raudhah pendapat pertama ngon pendapat keulhèe geukheun deungon kaulain. Inan ka terjadi khilaf daripada imam. Maka jih hana geutanda inoe, karena mantong meunentang antara droe geuh Imam Nawawi. Dan Imam Rafi'i pih meunan pih lom. Jadi, meunurot lôn lagèe bunoe ju, berarti inti jih mukabil daripada qil nyang lhèe boh nyan, itulah nyang kuat. Nyo. Ya, cukup. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Peserta yang barusan tampil. Pemegang nomor undian 047, atas nama M. Aris Rusli, utusan dari Kabupaten Pemko Lhokseumawe.